Trí dó héan náid beag dí riomh seo iad na scéalta nuaíochta don luan an dó láidíag mí na nolog rámhíle sa séideag agus baineann bhfuil príomh scéal an léinneamh leis an meán ucht sin. Ní sagam an féidir le dhécail. Cizé. Marcy Willis is animdi. Sa bhliain rámhíle sa héindiaig agus í ar bheag an airgid, d'úsáid si cárta creidmheasach an cá a thógáil amach ar cíos thar ceann duine aitheantais de bhallairt ar airgid. Well, fuair sí an airgid ach d'ime an fear agus an cá. Agus ceithre mí ó hin, nar a fuair sí an cá arás chuidiú gadaíocht ina le. Well, á frálú seans de. Seans faoi chlár a dtugtar Atreorú agus seo mé ag lorg focail nua an seo ar cheart a bheith am. Is leagam idir gháil réamh phríoil. Well, ní rud neamhghnách an Atreorú seo ach ní cheart é úsáid i gcásannaí in rá gortathe i gceist ach fós féin ligú do Rebecca Horting i Kansas é dhéanamh ar nó ligú don amrá seo dul ar an scéim Atreorútha mar tá airgid i gceist. Saoirthaí thu ó heist chomhdhúil ad agus is féidir leat íoc. Cá leabhaidh túsach éasca don chóras Atreorútha ar rabhadh eile ar inchúisiú ach chuir fear brú daman tá airgid ort dá réir. Agus dá réir sin fanan cuid bhaith sin na chláir seo an iscinnis. Cuid bhaith in na chláirchaí seo as bhealach ní hé as aice daoine marial ar airgid. Mar sin chuirtear cuid bhaith cúisithe ar aghaidh chun na cuairte mar níl an airgid acu ícas. Well, céard ba cheartúin smaoinemh faoin CIA agus an breithúnas a thug an CIA ar an Rúis le déanaí bunaithe is cosúil ar charn fianaise. Neicim sé an charn fianaise, lé mé scéal simúil sa New York Times ach ba bheag fianaise bhí an go raibh na Rúisí go raibh páirt ag na Rúisí sa
I chur ládar isteach sa toghchan. Cibé, choileáil Donald Trump analís na háisínteach do spíoireachta dar leis New York Times be an analís beúntasaí le blianta fada. Má sé chaim mé rá nach chuil mór an maithe san sa CIA, mar ní raibh mór an maithe san alt. Tá na forais feidhmithe dlí America cibé iontathe an Ginmhilleadh go raibh rialtas na Rúise tar éis feidhmhaint as heiceálathe riamhraí chun anord a chothú ri an eachtais. Ach ní raibh isteach go céir bhíod cuspóirí ná mónaí an chleasa. Ní dhéad mé éon eile faoi sin a go bhhain nach greidim an CIA. Tá Boeing ag iarraí eitsleáin a díal don Íráin. Leis an Íráin. Ach má sé chaithfidh siad an margadh seo a díal le Donald Trump ar dús. Margadh fiú $16.6 milliún. Tír a bhí tamil fada I leabhar dú Stáit Aontaithe Mheiriceá. Ach tá cúlacht ag abhsú tábhacht na Bostanaí dá geadú faoi an margadh. Cobhas de hitas sin. Well, nár bheir Christina Hagan in Ohio an tíntas. An bean bóige I reachtaíocht Ohio. Is cosúil. Nuair a dólam sí go raibh an bhile chruid sí ar a son ar fenim líonta I le Ginmhilleadh a bheith faoimhethe ba reachtaíocht, ba dhéon reachtaíocht ba dhéine, ba doiste, ba ghaine, ba géire molú le fada America agus cuireadh iontas ar dhaoine dá réir gur ceadaí uair. Tá bua Donald Trump tar éis misneach a thabhairt do náhuid Ginmhilleadh. Agus tá siad a gealúint ionsaí agus fágha nach bhfacthas cheana. Cuid den ionsaí is seo. Well, cód gléasta ISIS. Faoi seo, faoin chuid bheasa den chód ní raibh cead ag mrá fiú súile a thuispeáint. Ba chuir infínós do thuaile a thuispeáint dá a bheanú.
Tá spáintear pictiúr de bhála I kindergarten múrfictúr de fáistí inar scriosú na hagannaí pictiúr. Mhaire pléasc 25 duine is séipéal in aice ardaglas coptaí chairó. Cúpla lá tar éis gur mhairfí ionsaí den sort chéanna séisir oifigeach pólíní, oifigí pólíneachta. Tá Boko Haram tar éis an easpa bhia I Níger a dhéarú. Go dtéann is géirchéim bia cothaithe nó spreagtha ag scéimh de hóireacht Boko Haram. Cá bhfuil moin na Síne? Well, dar leis New York Times tá níos lúide le feiceáil sa tín sa lá taine bhain. Tá seimhreas na tíre ag tréigean na tíre. Mar tá buic mhóra na Síne ag bogadh a ndeargad amach sa tír agus isteach in inéistíochtaí America mar stoc agus Eastát réadach. Nach méanair do Fryer, Oklahoma. Áit thóg Google lár anad sonraí fiú $2.5 milliún. Nis, má tá tú ag fiafraí díit féin cad is lár anad sonraí an níl an ach ferin freastala. So, tá áthas pobl Fryer, Oklahoma, sílann siad go ndéanamh sé leas don scailcheantar. Ní is agam cén fá conas. Caidir James Poniwozik deir sé gur bhfuil muid go léir inar neaistóirí anois is seo telefíse Donald Trump. Beidir go bhfuil ceart aige. Well, is cosúil go bhfuil pictiúr nóid a chuid Leonardo da Vinci tacaí chun solas agus is fenachtain a chuir thug peab I do chraí. Tá féidim I New Hampshire ag offráil cóidiú do úsáidtithe ópíoideacha atá ag súile bre nó máiseach I nua iad. Go maith. Tá fisrúcháin ag leannacht rai faoi chloinntocht cineach I brísúin na Stát Nuamhreach. Clúdóidh sé ceithre phrísún déagas dáithid, 50,000 cine agus 50,000 oifigí phrísún. Nis ní hiigim an scéal seo gceart. Ní hiigim chin ceangal tá idir sacr agus chluichí ríomhaireachta má sé ach deir scéal sa nuachtán inniuh go bhfuil méid na globannaí sacr a bhfuil clifirí iomaíocha á níochacha ag dul méid.
fás. Right. Is, cad is cnoga an? Well, sort knappa amid. Go haide knappa amid dhéanamh surcóra, agus is féidir maide ráha a chur idir rá cnoga. Manar líne briste is líne leanúnach nach agus má chuireann tú scamol dú chósaí is cancrán seargánach agus cnádánaíú. Well, leis. Tá sé sáthráit agam nach bhfuil. Sin dearan na scéalta don láineamh, tásúil agam go bhain sibh úsáid béidir fiú tainmh as tú, agus tásúil agam go mbeidh muide caintlí chéile rís sarabhad ach idir dálín guim rath ó raibh go léir, agus tásúil agam go bhfeice muide chéile rís sarabhad. Slán.